şömine üreticilerinin, kurucularının en büyük baştaki sıkıntısı şöminelerin standarda kavuşturulamaması. Yani bütün ürünlerde olduğu gibi bir standart olmadığı için standart dışı üretime yöneliyor insanlar. Tabii standart ölçülerinde üretilen şöminelerde biraz maliyet olarak fazlalaştığı için standartlar dışı üretim yapılıyor. Diyelim ki bir kaynak makinesi alan, işte bir tabaka saç alan bir insan bir merdiven altına bunları kurabiliyor ve şömine üretiyor. Bizim ürünlerimiz şimdi dünya standartlarında üretilen, test edilmiş, piyasaya sürülmüş ürünler. Yıllardan beri de bunu yapıyoruz. Bu çizgimizi koruyoruz zaten. Bütün da bu çizgide olmasını, gerek yerli üretim ya gerekse ithal edilmiş ürünlerin bir kere o standartta olmasını istiyoruz. Onun için buradan ben Ticaret Bakanlığı'na da, Maliye Bakanlığı'na da hem kayıt dışı önlemek için hem de dünya standartlarında şömineleri üretmek için ve tüketicilerin de zarara uğramaması için bir kere Ticaret Bakanlığı'nın bu şöminelerle ilgili bir standart getirmesi lazım.